Il fallait oser. Luc Besson, baroqueur de béton et de baston, s'attaque au mythe de Dracula. Pas le vampire pop des ruelles néo-gothiques, ni le dandy sanglant de Coppola, non. Ici, Dracula est une plaie sentimentale, un veuf éternel, un mort-vivant qui croit encore à l'amour. Et comme souvent chez Besson, tout est dit, crié, insisté, mais pas toujours vécu. Le film s'ouvre sur une tragédie opératique, la perte d'Elisabetta, femme lumière, femme mirage. Caleb Landry Jones, noyé sous des couches de fard blanc et de sourcils vengeurs, incarne un Dracula mélancolique, junkie d'éternité, prince maudit qui ne sait plus s'il veut sucer le sang ou ressusciter une émotion. Zoé Bleu-Sidel, étonnante, tremblante, double son rôle, Elisabetta, Mina, comme une âme diffractée, corps d'hier dans la chair d'aujourd'hui. La mise en scène, elle, est schizophrène. Besson filme la Transylvanie comme une pub pour parfum gothique, avec des ralentis christiques, des cierges partout, des chevaux au galop et des éclats de sang stylisés, comme des gifs Instagram. Mais parfois, au détour d'un couloir ou d'une confession, surgit une grâce brutale. Une main posée sur un crucifix, un cri dans un silence d'église, un reflet absent dans un miroir. Mais ce qui aurait pu être un opéra de la douleur devient vite un mélodrama mécanique. La musique tonne à chaque regard, la symbolique est plaquée, la croix, la rose, le sang répétés à l'excès. Et le montage sabre des transitions, comme si le film avait peur de s'attarder. Christoph Waltz cabotine dans son rôle de prêtre exorciste, mélange improbable entre Van Helsing et psychanalyste viennois. Et pourtant, quelque chose résiste, une sincérité, une pulsion romantique qui traverse les kitscheries et les errances de rythme. Ce Dracula-là ne fait pas peur, il supplie. Il est moins une créature de la nuit qu'un homme abandonné au siècle, un prince de carton-pâte qui voudrait encore croire au miracle du retour. Luc Besson n'a pas réinventé le vampire, mais il l'a rhabillé de son mal-être postmoderne. Un Dracula en deuil, en boucle, en chute, une fable malade de ses propres ambitions. Un film malade, oui, mais pas mort.